sorprendente y hubiera sido espectacular en este estadio, así como aquel contra Monterrey. Bravo, la más importante de Cruz Azul, que la vamos a ver porque se equivoca Saucedo en una salida y bueno, no, pero Mar ya necesita la verdad que sigue inédito. Arriba los Ríos es un espectáculo, nada más pisando los dineros del área y está en todo el situación, sí. Mejor Tijuana en el primer tiempo, me pareció. En el segundo se equilibran un poco las cosas, Cruz Azul tiene algún momentito en que es mejor. José San también terminó siendo relevado y reclamando mucho al árbitro Enrique Mesa, tan demasiado. Demasiado. La cancha yo no sé qué